Matthew Pandub 11 pada amadagina 30 fauba Jishu amasung baptize tauba Johan aduga Jishuna sebok 12 bu takpiraba matungda mahakna makhoigi saharda tambinaba amasung sandoknaba mafam adu thadoklami aduga kaisum sangda leiba Johanna Kristagi thabak singi maram tabada mahaki sebok ani tharaklami aduga mangonda hai lengbirakadaba adu nahakla natraga ekoina atopa amabu ngaikhigadra maduda Jishuna makoida kumki chatuna nakoina taribasing amasung uriba adu Johanda tamu mamit tangbasing na uba phangjare makong tekbasing na chatpa ngamjare kusti thungbasing sengjare mana pangbasing na tajare amasung asibasingbu hingathanbire aduga lairabasingda afaba wapau sandokle aduga aigi maramgidamak khudi thidaba mahak adu yaifabani Johangi sebok singna chatkrabada Jishuna miyamda Johangi maramda haiba hauki nakoina lamhangda kari yengba chatlubage nungsitna humba singwut pambibu yengba chatlubra natraga nakoina kari yengba chatlubage afaba phi setpa mi amabura yengo afaba phi setpa mi sing adu ningthau singi konung singda leibani natraga nakoina kari yengba chatlubage wa takthokpa mi amabura hoi aina nakoida hairi wa takthokpa mi dagi henba mahak puni iduna leiba adu mahak asigi maramdani yengo aina aigi pau puba mi nahaki mangda thari mahakna nahaki mangda nahaki lambi adu thaurang taugani tasengnamak aina nakoida hairi nupi singna pokhiba singi marakta baptize taubiba Johandagi hena chauba thokhidri adubu sarga leibakta khwaidagi pikpa mahak aduna mangondagi hena chawi baptize taubiba Johangi matamdagi hojik phawba mi singna sarga leibak asi namja namtheknaba nangli namja namtheknaba singna madu namduna lawi maramdi Johanna laktriba phawba wa takthokpa mi sing pumnamakna amasung wayel ya thangna haidoklamle nakoina madu lausinninglabadi lakadaba Elijah adu mahak asini tananaba nakong panba mahak aduna tasano adubo aina miron asi kariga changdamnagadagi makoidi kaithenda phamliba makoigi marup singbu kauriba angang macha singumbani makoina hai aikoina nakoigidamak basi khongi aduga nakoina jagoi sade aikoina nakoigidamak tengthanawoi aduga nakoina tengthade maramdi Johanna chada thaktana lakle aduga makoina hai mangonda butle migi machanipa aduna chaduna amasung thaktuna lakle aduga makoina hai yengo nipa asi thibong lauba amasung yu ngaubani khasna thobasing amasung papi singi marupni adubu losing asi chummi haiba magi macha singna utli pukning hongdaba sahar sing awabani adudagi mahakna matik leiba thabak sing tawkhiba sahar sing aduda chaiba hauki maramdi makoina pukning hongkide Korazin nahak awabanida Besaida nahak awabanida maramdi nakoida tawkhiba matik leiba thabak sing adu tur amasung Sidonda tauramlabadi makhoi bora phi setuna amasung ut chaikhatuna hanana pukning honglamgani adubo aina nakhoida hairi wayen bagi numita tur amasung Sidona nakhoidagi hena saphagani Kapernaum nahakti sarga yongna thangatle adubo nahak khamnung leibakta puthagani maramdi nangonda tawkhiba matik leiba thabaksing adu Sodomda tauramlabadi ngasi phawba Sodom leiramgadabani adumoinamak aina nakhoida hairi madudi wayen bagi numitta Sodom leibakna nangondagi hena saphagani thawaigi pothaba matam aduda Jishuna haiki he ipa sarga amasung malemgi mapu aina nahak puthagatjeri maramdi nahakna hiramsing asi asingba amasung lausing leibasingdagi lotlaga angang machasingda phongdokpire hoi ipa
ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯤꯔꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯦ, ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯈꯪꯗꯦ, ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯣꯛꯊꯔꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯄꯨꯕꯁꯥ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯛꯎ, ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯣꯊꯥꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯣꯠꯄꯨ ꯅꯊꯛꯇ ꯊꯣꯡꯒꯠꯂꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯇꯝꯖꯧ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯇꯞꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯣꯜꯂꯣꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯣꯠꯄꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝꯗꯤ ꯌꯥꯡꯏ꯫ ꯃꯦꯊ꯭ꯌꯨ ꯄꯟꯗꯨꯞ 12 ꯄꯗ 1-50 ꯐꯥꯎꯕ꯫ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯄꯨ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯃꯍꯩ ꯃꯔꯣꯡꯒꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯕꯣꯛꯁꯤꯡꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯩ ꯃꯔꯣꯡ ꯆꯔꯣꯡ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯔꯤꯁꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤ, ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯕꯣꯛꯁꯤꯡꯅ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤ, ꯗꯦꯕꯤꯠ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯂꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯅꯁꯪꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯣꯍꯤꯠꯁꯤꯡꯇꯅ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯀꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯈꯤ꯫ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯅꯤꯡꯅꯁꯪꯗ ꯄꯨꯔꯣꯍꯤꯠꯁꯤꯡꯅ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯄꯨ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯌꯥꯊꯪꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯅꯤꯡꯅꯁꯪꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ, ꯏꯔꯥꯠꯄꯣꯠ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯥꯔꯊ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯜꯍꯜꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯄꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯅꯥꯒꯣꯒꯇ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃ ꯁꯤꯊꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯤꯁꯨꯗ ꯃꯔꯥꯟ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯂꯛꯏ, ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯡꯗ ꯑꯅꯥꯕ ꯐꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤ, ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯌꯥꯎ ꯑꯃ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯀꯣꯝꯗ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯣꯏꯗꯕ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯔꯛꯇ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ? ꯃꯤꯅ ꯌꯥꯎꯗꯒꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ, ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯡꯗ ꯑꯐꯕ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯠ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯛꯎ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗꯨꯒ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯐꯍꯟꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯌꯥ ꯐꯍꯟꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯥꯔꯤꯁꯤꯁꯤꯡꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯖꯤꯁꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯠꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯅꯥꯕ ꯐꯍꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯅꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ, ꯃꯁꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯑꯥꯏꯖꯥꯌꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯡꯍꯟꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯂꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯏ, ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯖꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ, ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯝꯕꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯖꯥꯠꯁꯤꯡꯗ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯠꯅꯔꯣꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯣꯏ, ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯗ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯝꯅꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯊꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯣꯞꯂꯕ ꯁꯤꯡꯎꯠ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯣꯏ, ꯃꯩꯈꯨ ꯀꯥꯔꯤꯕ ꯂꯤꯃꯣꯟ ꯃꯨꯠꯊꯠꯂꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯖꯥꯠꯁꯤꯡꯅ ꯑꯥꯁꯥ ꯇꯧꯖꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯕꯨꯠ ꯆꯪꯕ, ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐꯍꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯔꯣꯟ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯎꯕ ꯉꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯉꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ, ꯃꯁꯤ ꯗꯦꯕꯤꯠꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯕꯨ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯔꯤꯁꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ,
Nipa asina bhutsingbu tanthokpa nate, adubu bhutsinggi makok Beelzebulgi mapana tanthokpani. Jishuna makoigi wakhal khangladuna makoida haiki, masagi mayokta tokhai tanaba ningthau leibak khuding mangani, aduga masagi mayokta tokhai tanaba sahar natraga imung khuding lepa ngamloi. Saitana saitanbu tanthoklabadi mahakna masabu tokhai tahanbani. Adu oirabadi mahaki leibak adu karamna lepa ngamgadage. Aina Beelzebulgi mapana bhutsingbu tanthoklabadi nakoigi nachasingna kanagi mapana makoibu tanthokpagi. Maram aduna makoina nakoigi wayel mapusing oigani, adubu aina Ishorgi thawaigi mapana bhutsingbu tanthoklabadi Ishorgi ningthau leibak nakoida lakle. Natraga karigumba mahakna akanba mi adu hana pundrabadi karamna mahaki yumda changduna mapot machay adu munduna lawba ngamgadage. Mahakna mahakpu pullabada yum adugi potchay munduna pugani. Aiga loinadaba mahak adu aigi mayokta lay. Aiga khomjin minadaba mahak aduna chaikai. Maram aduna aina nakoida hairi migi pap kuding amasung thina ngangba kuding kokpigani, adubu thawai asengbabu thina ngangbadi kokpiroi. Migi machanipa adugi mathakta wa ngangba mahakpu kokpigani, adubu thawai asengbagi mathakta ngangba mahakpu haujikki juktasu lakadaba juktasu mahakpu kokpiroi. Upambi adu phahallu amasung madugi mahai adu phagani, natraga upambi adu phattaba oihallu amasung madugi mahai adu phattaba oigani, maramdi upambidi mahaidagi khangi. He lindu singi machasa nakoina phattaba oiraga karamna aphaba ngangba ngamgadage. Maramdi thamoigi athanba adudagi chinna ngangthoi. Aphaba mina mahaki thamoida tungsinduna thamba aphabadagi aphaba puthoi, aduga phattaba mina mahaki thamoida tungsinduna thamba phattabadagi phattaba puthoi. Adubu aina nakoida hairi madudi mina ngangba warem khudinggidamak wayenbagi numitta makoina hisab pigani, maramdi nahaki wasingi mapana nahakpu chumhanbigani, natraga nahaki wasingi maramna nahakpu lalhangani. Jonagi khudam maduda wayel yathangi ojasing amasung farisising kharana mangonda khumki, Guru aikoina nangondagi khudam uningi. Adubu mahakna makoida khumki phattaba amasung nupa nupi lanaba mironna khudam thi. Adumoinamak wa takthokpa Jonagi khudam natana atopa khudam piraroi. Maramdi Jonana achauba ngagi puknungda ahing ahum amasung nungthil ahum leirambagum, migi machanipa aduna leinungda ahing ahum amasung nungthil ahum leigani. Wayenbada Ninevegi misingna miron asiga lepminagani, aduga miron asibu maran sigani. Maramdi Jonana sandokpada makoi pukning hongki, aduga yengu Jonadagi hena chawba ama mafam asida lay. Wayenbada khagi maharanina miron asiga lepkhatkani, aduga miron asibu maran sigani. Maramdi mahakna Solomongi lausingi watanaba malemgi aroiba mafamdagi lakhi, aduga yengu Solomondagi hena chawba ama mafam asida lay. Sengdaba thawai amana mi amadagi thokraga akangba mafamsingda koichat chattuna pothapam thirami, adubu phanglamde. Maduda mahakna haiki aina thoglakhiba iyumda ai hallage. Mahakna halakpa matamda yum adu ihang hangna sitoktuna ningthina thanamba phangle. Adudagi mahakna chatkiduna mangondagi hena phattaba atopa thawai taret purakle. Makoina changduna mafam aduda leire, aduga nipa adugi akonba phibam adu hanagi phibamdagi hena phatre. Asumna phatraba miron asidasu oigani. Jishugi mama amasung manausing. Jishuna miyam aduda wa hairingaida, yengu mahaki mama amasung manausing na mangonda wa hainingduna mapanda leplammi. Aduga kanagumba amana mangonda haiki, yengu nahaki nama amasung nanausing na nangonda wa hainingduna mapanda leptuna lay. Adubu mangonda wa hairakpa mi aduda mahakna khumki,
Aigi ima amasung aigi ichil inau sing kanano? Aduga mahakna sebok sing lomda makut tingthoktuna haiki, yengu, makhoi asi aigi ima amasung aigi inau singni, maramdi sargada leba aigi ipagi ningba tawba mi khuding aigi ichil inau, iche ichan amasung aigi imani.